Hwnkhe friends, iko yango tabuk mui songna bagwi ang kosoi rok, iko kosoi bai alu helebwi ready khe tonkha, yang aa baja siri tongo, aa bai songjagano. Hwnkhe friends, tini phungo datino bachakha ang, phungni 6ta no bachakha. Hwnkhe bachakhaino mwkhangno suyakwi iko mamui songnani ready khlai paikha. Hwnkhe iko oro piyaj rok serwi tongo, hwnkhe jira bo ri rwkha, tabuk ang oro moso bai hasing ani huljak abo ri rwsinai. Hwnkhe iko tabuk ang o jaga ani je kosoi no abo ang swkang no baja siri nakha, hwnkhe kosoi rok ako rw ri paikha. Hwnkhe tabuk bwtwi ri rwsinai, hwnkhe last o khe aa ri rwsinai ang o jaga. Hwnkhe norok nugwi mano tei yasa thapa o gas o ang kosongwi tongo, mulai bwlai baja berma rinai, hwnkhe o jaga banda kopi mungsa songjak. Norok naisik mano iko phataro moso, moso iko thai tongbaikha kwbangma buphango, hwnkhe baksa khakjaka, hwnkhe tei baksa tabuk tongkho buphango kwbangma. Hwnkhe yang phataro nokno views khe phunugwi ri rwkha phatarni. Iko bui himwi tonglaima rok. Hwnkhe friends, yango ang ani dressing table onek din wngkha poriskar khaijakya, hwnkhe tini kisa poriskar khaina hwnwi kisa hui tongmani. Dressing table moila wng tongkha hinwi haduli rok ako rok nangwi tongbaikha. Hwnkhe tini kam kwbangma belai kheno yang table hui tongo, sofa ni table rok ako rok hujakya, hwnkhe abo poriskar khai tongo. Hwnkhe iko ani dressing table ang manwi rok ako rok bebak no sajagwi tongbaikha, cosmetics ni manwi rok. Hwnkhe hindi khe nokbai taisa tongwi malai tongo haino. Hello friends, welcome back to my channel. So friends, norok bahai tongbai, asa khlai norok kaham kwrwng tongo. Ang bo nokni bukhuk, ang bo belai kheno kaham kwrwng tongo. Hwnkhe friends, aswk dini pore nok bwskango haino hai phai phikha ang. Iko tabuk diponi ang tugui musui paidrop, nok sai norok nukha na hani bokhorok sujak, aswk dini bokhorok sujakya. Bokhorok moila wng sukha hinwi tini suinakha. Hwnkhe friends, iko samung rok paikha ani to tabuk diponi baji tongo 1ta, hwnkhe iko mairok chai paibinai nokbai kok sana hinwi tongmani no aboni nokbai kok ma saka tabuk. Hwnkhe hindi khe. Hwnkhe friends, ang tabuk kisa laddu khlaijagano, narikani laddu. Abo belai kheno ani favorite. Hwnkhe ang narikani laddu thokjago masingo, hwnkhe ang narikani laddu khlaijago. Hwnkhe hindi khe narikani laddu songwi paiyakwi nokbai ang malai tongo taisa tongwi hindi khe. फ्रेंड्स, ये देखो लड्डू, नारियल का लड्डू मैंने बनाया है, बहुत ही टेस्टी है। Hwnkhe friends, iko tabukno laddu rok rok khai paidrop norok nukha na. Hwnkhe hindi khe kaisa try khe nailaigena bahai wngkha. Emni khe to ragwi thangkha laddu. Norok swkang jari friends. Bahai nangkha. Thoka. Ani kuchuk mani tabuk bahai ako. Hai phano laddu chana muchungmani khe khlaimani nogo. Norok mono waisa try khe naidi khe. Ang chini bai se khlaio. Colour wngkha laddu ni colour. Golden colour wngkha. Belai kheno tasty. Norok bo sak sak thokjak bai, narikal laddu ang hai, tola comment khai di. Muya ma tongkha, muya kho. Omo musa ma songkha. Laddu, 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 laddu. Romphe ni ladu, romphe. Romphe na? Bai thok. Romphe na muri? Romphe, romphe. Muri na le? Romphe se. Muri, muri. Romphe se. Muri se. Muri se. Hwnkhe friends, norok naisingmano ang ready wngjak, kisa reels lam tongmani Insta o rwna bagwi. Naisingmano ang tabuk sari kanjak. Kisa makeup rok khaina mani, friends, bahai nangkha. Hwnkhe friends, tini ani vlog chajak khe tamo khainai, like, share, comments tei subscribe khaidi. Je ani channel o kwtal, borok bo subscribe khe ridi. Hwnkhe tini bagwi aswkno, teisa nang bai haino hai kwtal vlog twi malai phinai. Bye bye.